Horas madihita salhuna peparan raja sejabungan siwal turpuk nama rojat sialai nabolak. Horas. Mulai sialo raja satu tabur raja. Lasti tutu rohata di bagas boringinon. Sehat-sehat do di hai pasar di hita namar pugu di sekitar tahun. Jadi ibagas boringinon adong materi nalau si bahasa otak. Iman narasumberta Bapa situa Syaloho marbor siagian opudeven. Autik etimologion, pengertian nyon, pengatusian nyon, persepsi nyon, asata bagian no penjelasan di narasumberta. Ima materina upasana sa nisolu satu botean leleng mahita mangolu satu sah mahita tu parhorasan tu panggabian. Ya. Alani di pasahap mapartikinon tu amanami opudepen mulai tema. Horas marihita peparanda putar aja silai sabungan suara turpuk namar hojahat tu silala hina bolak. Obar tu materi nari pasak niamata prologer nakin ima adong dua si bahasota sada mainon upasa saranai upama najujud tabigi di mangajana nangpe di maujana ate amang ate napar jolo ima najujud tabigi sahat ni solo sahat tu bortean nah bortean nate do saterusna molo taberengon amang secara etimologi molo menurut kami sendiri kurang tepat do pemakaian ni hata-hata sahato ate sahat nah hira nasohiado tapakion hata-hataon di pakateuta siganobari molo talapation hira nasoadong do artina sahat molo secara gramatika Indonesia bahasa Indonesia didokot tiba. Jadi molo sahat tiba-tiba ngasih pengertian mah ate gawe dangadong artini hata sahaton ra molo binereng holat tabori nama dokodo sahat alai kurang adong mengandung arti dakkuwo to da molo nari parteho do di parnguluta sigano bari tarkirana sohiado binege akahata nama make hata sahato mate jadi alani dumenggaddo dang nama dokono salah daong ale dumenggaddo dokono ta sahat sahani solu. Nah. Ni solu. Nah. Molo nunga sahat sahani soli berarti nunga pasti sahat solui di bortean. Mana di Labuan. Nah. Nggak pasti. Jadi molo dimaksud do hata saha molo tabereng solu dan itu parau tagabar odo saha nih molo saha uluri solui molo bahasa Indonesia di dok maun haluan haluan nih
Jadi melununga sahat uluni sului manang haluani tubortean berarti nunga pasti sahat. Asedinggat tabo ate. Mungkin ra naselelengon tarjujuk tabigi sahat ni solu. Sahat. Jadi dangarong sara kepastian jala hata sahat tope sape sonari ausat diri dang dapat tahu dope ahadu artini sahaton. Moloho terjemahan tu bahasa Indonesia sahat tiba molo sahat tiba-tiba ngasih artinya tiba sampai molo tiba-tiba berarti seketika sesaat. Molo dalam bahasa Inggrisnya di dokoma sudden. Misalnya beban tiba-tiba sudden load. Nah, tiba-tiba gak biasing pengertian nah. Ale molo di bahasa Batak saat-saat hirana suadong do artina. Alani dihamuaka manami. Dan gitu tapakke ma hata molo madokon hata upasaon dengan madokonota sahani solo sahat tubortean sahat mahita liling mangulu sahat matu parhorasan dohot tu panggabian ate abang ate omma marhite-hite forum tahun tamang makkonon tuhita peparan putara jasile sabungan asa undang be tarokon sahat ni solo alai tarokon ma sahani solo ate amate jadi nunga takas jalan nunga nakin tatuntung ini dan gitu pangatusion na haro artinya sahaton hirana suadong ale malo sahani solo artinya sahat uluni solui ya unga sahat be uluni solui di borten berarti nunga pasti sahat solui. Ate amang ate, umma na perlu syodol honon nami tuhita terlebih tuhita. Marhite-hite parjupangata di kantorta sekretariat Tanah Ulion tuhita paparando puta Raja Silesa bunga solo turpuk namaro jaku silalahina bolak asa tapake ma hata sahani solo. Ini nanti kosate. Saha artinya uluni solui. Molo di bahasa Indonesia di dokom maun haluan. Kan ini nuangin on haluan on buritan. Gitu. Molo dong haluan pasti ada buritan. Gitu. Belakang. Jadi sahana itu sahat. Ima upasa naparjolo. Napaduahon lau mahita tu upama imanakin nari pasatnya mata prologer na jujut tabegi di mangajana manang pedi mau jana te didokon sada silopa gadong dua silopa ubi sada si lopa gadong dua silopa ubi. Nah, sada mahita nama katahon sudah mahita nama mitauli. Nah, ta tutungiri jolo pangatusion ni hata gadong. Molo bahasa Indonesianya ubi dan gitu. Ubi ondang bahasa Batakon. Ubi dan bahasa Batakon, bahasa Indonesia dulu. Nadi sadur. Siap bahasa nasi ngate. Jadi dan bahasa Batak. Molo pesongoro tarti honon wangin. Sana silopa gadong, dua silopa ubi. Bahasa pola siko dua halak mangalopa ubi. Salah pesai dunia. Jadi kira naso mungkin. Artinya dang terterima akal sehat. Mulai dokos sada silopa gadong, dua silopa ubi. Nanti kos
menurut tamida nadinggan ima sada silopa gadong dua silopa puli ido. Nah ini masuk akal. Alana mau mangalopa puli on dang bui sahala gon. Sikon lo bisa sahala gon. Dua halak. Ala non stop don. Ibu to hamu do puli terkira lem. Bahanna bui do on sian kau racun do garong racun. Urut nadia. Jemu na julu hari rikot ni pulion dibae don na julu ima molo adong batang ni nama te dan itu dong dipamasuk si mangarudupinon ibae mangarapot artinya irahut nyon ima batang itu dohot hotang akka lubang-lubang na inon perjupangan ni papat tupapan on dilapis ma dohok pulio sudi doh itu doakan asing asa unang muap alana dari dulu kan tangan formalin alana olu do martuluari 5 hari olu sampai seminggu si patah si mangarudupinon asa disuan asa unang muap ba dibaim ma on pulio rapat menutup akka lubang-lubang na adong di batang inon. Jadi ido sedokon, dedok mau mangalapa pulip, son na mangalapa dodol. Kedua halak, pagati non stop sampai masak puli inon, sampai bui gabelem. Sorry do. Jadi ido na pantas ate. Alani dohonon nami ma tuhita tong ma ate. Undang beta dokon, ale hugita doda. Tuhita pa parando putara jasilesa bunga solo turpuk. Namar hoja kusila lahina bolak unang betarokon sada silopa gadong dua silopa ubi ale tadokon ma sada silopa gadong dua silopa puli sada pahita nama katahon sude mahita mamitauli kusima songoni mate nabui ido rikot na di patikos sami di Bornginon alala molo ta tabereng marang tapar siajari secara etimologi dan itu husido halawanna artinya molo madokon sada upama marang sada upasa hita naing manian na bui terjaloroha jala bui dibuktihon dan itu artinya unang asal tadokon alidang bui tabuktihon. Naing manian baik dia berupa sampiran maupun berupa isi. Tersongoni mara amang na boleh dipatorak kami di Tikyon ima sada upasa do sada upama. Anggiat marhite-hite perjupangat di Borngena bui taparinggan paddoharan ni upasa inon do upama inon di mangajana nangpe di maujara tersongri mamang ate tungadong di panorang yang nami nahurang dasip di hilala rohatta partikiano di pasar time itu hamuna botima adong nahurang takas di abang udah aman Indonesia abang udah ke aman Indonesia main akan apa son Mulai tema tu berdua. Ya. Jadi on sebenarnya nggak somal. Tapi alai arana molo tergolongan upama lo kan saat ni upasa. Sada silopa gadung. Oh upama. Dua silopa puli. Ya. Nah molo upama berarti dang boy ubah nggak baku berarti kan nah alai jojok do sering sada silopa gadung dua silopa puli kung sada pehita nama katahon sudah mahita mamita nauli adong nama do
tipis-tipis di sunatna. Sada silopa gadong, 2 silopa puli, tung sada pehita napas haton, sudah mah hita daputan nuli. Nah, ala malu dosa kan upama, dan budi gati-gati. Napas hira-hira song-song dia, daputan nuli, manang mamit tauli. Mamit tauli daputan uli kan tujuannya na positif do. Artinya sama nama muda. Molo masalah isi itu bisa berubah. Alem molo padohan juluri sampiran nainon ya tong do boy berubah alai berubah na tu narelevama dengan dong upamainon naso boy berubah bisa berubah dengan dong di sinonna paten daun justru ase haru dasip do ase haru odol do asatado kona kiningan sada sinop pagarong 2 silopa puli dan itu masuk akal sampiran naik. Itu apa? Artinya ada kejadian. Ketoro, boleh sahalak mengalopa garong. Ale ikut 2 manang lo bisa sahalak mengalopa puli. Kan itu adalah upama gambaran yang ada di Parmulo ni Jolma Siganopari. Nah, sada masalah isina. Sada pena maka tahun sudah mahita mamit tauli. Artinya molo pena juluinun sahala maka tahun sudah mahita nong hatani ibana mahatata. Itu artinya. Paduahon. Songni dokon dia mau rekin sada pena maka tahun sudah mahita dapotan uli. Ya berarti artinya di situ ada unsur perwakilan representatif demokrasi. Molo pena sahala ibana nata pajolo. Ba no katatame dong sudi mahita dapotan uli disi ido kan ido no angin tarsarupa de dang pola do pangatusion niate artinya satu untuk semua untuk satu ayarta semua untuk satu nong sudi do hita manudu hoa alani di hita akka amanani terlebih hita peparan ni oputta raja sile sabungan si olo turpuk na marhojaku sile lahina bolak. Artinya seorang pesan molo marlaku hatara songonon nama kata horinon naung ditodoinon dilihat tohonan naing ma diulahon do denggan naing ma dihatahon do denggan ala ada kolak kata ni banai nau kata ni hita sudiduinon dan gitu nah ala ridon dipersiapkan di parade dirina asa unang gabe si parek kelot di mangajana nang pidi mau jana ala ada kolak kata anai molo maila bana maila hita sudi saru do raja parhata saru do protokol do dia sudi molo hita misalnya mula-ula makubasi sada-sada ulaun ujuk misalnya pahu tahu boru manang pangulihonara adok kita di sinon dan gitu unang tanggap inon tugas personal alai tugas ni turpuk tadui contoh molo songonau sialoho ya tanggung jawab saya selaku turpuk sialoho untuk ke sialoho dan tuhita nawalu turpuk dah gitu songoninang misalnya si tukir mula bangun dari disuruh protokol tohode alai secara pribadi selain pribadi dia juga representatif di situ do representatif nih kita nawalu turpuk nah alani itu perlu kita dison ima tersong persiajaran di sekretariat tau alana kita makatai dangna atas napa selain guar personal kita juga membuat guar ni turpuk tak dot parsada atta ima nawalu turpugi ate jadi unang neang bahwa tugas ni mulai dokon sara silopa garong 2 silopa puli nah tapi ya orang makatahon sudah mahita mamit tauli ate indah dan alai maraburetan marabalangan hatana ide olo hita kayak gitu naik mai kodenggan alani do mau dapat tugas kita tohonan sian akka kita sudi taparadema dirita asa denggan alana hatani kita sudi inon alana do hita sudi mamit tauli disi jala sudi hita dapotan uli
tersongoni mara na bo di pasatan ya deh arong dobe ya tambahan doon. ya Wala tema dito sulit sa Ya. luna. Memang upamaon sana sila pagarong dua sila pa huli, manang dua sila pa ubi. Jadi sa dili ubi kiri do. Habida na garong dohot ubi. Sana be muru balok pa. ya base pola 2 Bahasa pala dua. Ay sumarbo taon. Alay boleh joko tu hata puli. Memang kon ay lokok lo. ya Masih hal jumar genggumpal. Tembuy sa halak manggaw. Iya. Makocok. iya manggaur Ya kan. Jadi na cocok atong kata niyon puli lo. Puli danguli. Jadi na terbawa arus lo hidup sa lilingon. Ahilo jolma ahana masa imata hintun kan. Sebenarnya na pasti konkret iko puli lo. Alaki dua silopa puli ya kiri kanan. ya Sada pe na makatao ng tungsuli may hita na mabita uli. ya Kan tersuli ba pada waktu melada. boleh ada di pada tabahan na di banda yang udah kuat arong dobe sian amat tapare sesi belum jauh dobe ya Jadi mau lihat mah narasumber nami, ya orang para pertanyaan, alai cuman mengapresiasi materi ini pelajaran ta di Borneo do. Jadi memang sering do binegi di pesta-pesta di ulang nageleng pe, moro sahal papai upasa saat disuruh do di dokon gudang mak pada una binegi song saat disuruh. Dalai dak minoto anu sebetulnya artinion anak terbawa dong mana iro pengetahuan na alai mau lihat mah apa di warung inong kata kas tu taboto di orang guru bahwa na benar ima sahat sahan isul Iya. dohot anak kalingan sada silap pagarong Dua dua silap silap papuli. Iya. Jadi sering do memang on binegi on ubi na habe sebetulnya ubi on darong di Bahasa Indonesia. Bahasa Batak. Jadi mulai tema diguri orang mengapresiasi dah bahwa pelajaran non untuk pembelajaran mon Di untuk situ, kita nah adong di son Ya. mulai teh Abang udah makan? Ayo, abang udah? Apa kresan? Biasa ada kayak ketinggalan dia abang udah call. Mau lihat di hamu narasumber nami. Iya. Orang tua. Oh, Nah perlu sering tapi kan ulah orang kan kali ya orang ni ulah gula do. iya. Pasti rakyat dong. Pasti ikut sada maka tahun. Wahala. Tu ulah ni tulang mang na tulangi tang dohron hatan. Pasti kun sahalak kali. Pasti ikut pada tahu sahalak mahamu. Manang na sahalak mahamu. Iya. Di sering di banyak pertandingan ulah orang itu pulang Iya. ikut biasa na ikut dohong sahara mana sahara bahan jadi dia berbuatan ni karena sebenarnya mulai si mengajar kan perlu dapat dulu nih buat tulang yang mana katain naro Iya. on terus sahara sudah Oh, dia lo perbuat nyondang sonil dia lo nasi lilingon dia ada istilah iya. kan Ya, mbak lihat ya, abang udah teh. Jadi ada kan gambaran masyarakat sesuai dengan zamannya, gitu kan? Dan mulai dulu memang setiap horong ini mandokon, dan gitu, mandokon kata dong, pada ridahon, narodo, gokko si jipai mau jojo si alusan rona sida, posisi ini nasida selaku ahadi si, totu patorangon nama, di sok kami, robot hula-hula nama jai. Nah, sesuai dengan perkembangan jangan terlebih karena masa wanginon dan itu mulai dulu kan dang pola dibatasi partikian. Ya lu sampai tu ngabol kita ngarong nama orang. ya lama dulu Oh ya lama do kan, ya lama ya daran na bidang do. Nuanginon, abang kan tak kasta moto, sisa kan dibatasi do partikian di gedung. Lu bisa jam sekian dicas, kayak gitu. Padua musik terlebih kena masa-masa pandemi dibatasi do dan boy marulon Allah ni jam 4 do boy adong songo ni lewat jam 4 ngaro satpol pp mengawasi kata songo ni do jadi mungkin mabai ni nun
aka situasi partikian do, situasi do kondisi ini terlebih di partikian alai. Molo pesahala nama katahon, sude na diwakil honnainon idokon. Dan gitu, misalnya mana mewakili tolu, di sok kami jongjong, tulang muda, bona tulang rorobot, dohot, hula-hula anak majek kebetulan samarga. Dan gitu, sahata doha laki na boy, ale idokon sudion, posisinon, unang alana mana posisina, misalnya bona tulang, tapi mana mewakili na dua naik, dan idokon na dua on. Odon merlaku sada silok pagarong, dua silok papuli. Nata biha nama katahon, nunga biha tani bona tulang rorobot do, misalnya hula-hula anak majai. Hatau alesi koridokon dion. Dan gitu. Contoh misalnya sama kita, homa mewakili siap turpukon indah. Auri so jong-jong, dan betong bana selaku misalnya so diraja be. Dan gitu. Ala naunga diutus na walu turpukon. Au jong-jong di songon namo wakili pasatok kata sian peparan di opunami raja silai sabungan si walu turpuk mulai selo raja satu tabur raja molo bodo igo ari sada molo partikian na dinggan. Adong matong keterangan. Nah, unang asal di dokok kataon di jalo tohonanon alai dang ni patorang isedo nama ngaliang mandatong ate tarina marate ina mate tang pola raga jangate atuna perluon sengaja diangkat tami ase dinggan dohita anu kujulan narion jala dinggan to nahonota tuaka noposo terlebih tuaka yanak kota tar imarai narwaku moliate mari kita salutna marhite-hite perjumpaan taborginon alam tabba maka wawasata marsangak batu hatta marsangak putara jasilai sabungan marsangak mana kita para putara jasilai sabungan solo turpuk namar haujatu silalahi nabolak horas marihita horas